عيد مبارك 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 لنا ولكم تقبل الله صالح الأعمال منا ومنكم. عيد مبارك مبارك عيد مبارك يا رمضان يا حج ور يا جمعة. Woloota oduubba widira sa'neemmo wote Sidaamu daga diru soorro ayyaani Fichee Cambalaalla keeru baxillunna mittimmate ayyaana ikkasinni qarqaru daganna dagoomi hattono giddoyidi ledo heedhanno sumuu yaate hoonge tire ayirrisatenni hagiirraamma ikkansa Gorchee woradi daganna Oromiyu qoqqowi Kokkossa woradinni daggino roduuwu Oromote daga egensiissu. Woradu qarqaru Oromiyu qoqqowi Kokkossa woradinni daggino roduuwu Oromote daga ledo Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrisino. Ledote odoora Deliil Qaasim. Woradu giddo konni albaanni mimmitu ledo garete fanfanama olluu Oromote daga ledo shiimmaadda hajubbanni kalaqantanno kiphoni lowo baxillinna mittimma daafantanni dagginota kulte tayxe kayinni tenne riqiwanno garinni gobbate geerri ejjeettunna massagaano assitinno sharronni amadantinno koma ittinseenna Fichee Cambalaallate ayyaana mittimmatenna ayirrisa dandiitinota Gorchee woradi gobbate geerrinna Oromote geerri ayyaanu amanyootira qixxaabbino battala coyidhino. Ninke ganu Oromo isinni ninke ledo kuushinni hakkeechi sa'eo ilamadino hakkeechinni lakalaqammoommo mannaati. Bakko ninke Sidaamu agurina Aruse agurina Sidaamu ninke ninkewaati qasammeemmo mayra qasammeemmo hamboommo daafiraati bakko to'noommo daafiraati. Albaanni konni albaanni Oromonna Sidaamu mimmito gundeemmo Sidaamanna Oromo nummo ikki Sidaamu Sidaamun ka mimmito gundeemmo gamba assitenke tini yannanke gambuusho xaaddiyonkehura xaano xaadu albillitte ikkonke yeemmo. Arsiif Sidaama qara ka godhajjees amma tokko godhee warra cidha tokkocha dhaabatu ka godhe rabbiin. Kunni albaanni Sidaamunna Aruse mimmito shitannore mitto assinonkehura Kaaliiqira galatu iillosi. Tini danchumma badhera higgannokki gede mitteenni loosa agartannonke. Baxillenkeno seekkine agadha noonke. Agadhineemmo gedeno Kaaliiqi kaa'lonke. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Filiphoosi Nahoomihu Fichee Cambalaalla mittimma baxillenna ayirrisama hasidhannota ikkasenni konni gedensira qarqaru Oromote daga ledo noo kaa'lama mittimmanna fiixoomimma suffannota coyire woradu giddono kaajjite nooti mittimma suffanno gede wo'munku kaajje loosa hasiissannota egensiisino. Araaramikkinni difichiine araaramme mitto ikkine babbadooshshe hunne babbadooshshu nookkiha mitteenniiti ayirrinsayihu. Luwu Oromote giddono nooho Sidaamu giddono nooho. Giddora shiqqine la'nummoha ikkiro Sidaaminya coyiranna Orominya coyira ikka hooggiha ikkiro lamunkuti tirono mittete. Koye ikkiyo daafira giddo kiirreemmori loworeeti noohu. Oromono Sidaamuno mitto assaari hala'ladoreeti noohuna konne ikkiyo daafira Oromonna Sidaamu mittimma qaafinseenna daggota dikkitino yeemmo. Barrahu qeexaalo amanyooteno harinsoonniha ikkanna kuni bayiriidi budi aantanno ilamara sirinyasi agadhino garinni sa'anno gede baalunku hixamanye loosannota ayyaanunna qeexaalo amanyooti beeqqaano coyidhino. Ninke wedelluno anera albaa noorino badhe'yaa noorino Ficheenke kunni ka albano annuwanke abbitiyo garinni ninkeno annuwanke faana ha'ne annuwankera badhee hinge insa albaa heedheenna badhensaa hinge annuwanke faana ha'ne annuwanke loosiyo looso loosate insara faana teerate halchonkeeti. Maayena xaa assineemmori ninkeno kunni albillitte dagga annuwanke abbitu garinni dagganno ilamara lawishsha ikkine dancha roso rosiisa noonke. Budu kuni 12 aganinni barra afire hattee amade hidaannu aganunni hidaannu konni budira Maganu umisi no yaate dandiinanni. Albi annuwi danchu amanyootinni amadde abbitino budinna mittimma kaajjite sufantanno gede assa baalunkuwiinni agarantannota Daalle woradi gashshooti egensiisi. Woradaho tayxeha Fichee Cambalaallate ayyaana addi addi qixxaawonni ayirrinsoonni. Kaasa Jombola. Ayyaana ayirrisate amanyoote woradaho Wodiidi Masinqali olliira afamanno gudumaalira harinsoonniha ikkanna gudumaaleho afantinori gobbate geerri maassote yannara coyidhanni Sidaamu daga haaru diru soorro Fichee Cambalaalate ayyaani hundinni kayse danchu amanyootinninna baxillunni ayirrisamanni keeshshinota xawissino. Annuwate faale harunsite amanyoote sufisiissanno yine hendanni wedellirano konne sooreessa Sidaamu daga bude roore bowirsate Kaaliiqi wodana worannonsa gedeno halchitino. Maganu wole seejjo mannaho maaho arrawuyita arrawu gadadaa'mine abbinoomnihu lossinonke xaano lophinoommota arrawu hunannoha Maganu hoolo. Hanni qaaqqo beetto aadaasi Magano yii aadaasi yanni aadate boli yanni. Aanonkeno ejjeettonkeno lowohunni assine garonna gashshaano gata ikkinoommori lowohunni maassi'neemmonsa. Woradu woga turizimenna ispoortete borro mini sooreessi kalaa Beqqele Huummohu tayixee Sidaamu daga haaru diru soorro ayyaana Itophiyu daganna dagoomi hattono baara widi qansooti mitteenni ayirrissanni afantannohura baxxinoha assannosi yee tini mittimmanna baxilli kaajje sufamanno gede loonsannita xawisino. Itophiyu daga ledo hagiirrunni babbaxxitino qoqqowinni Oromiyunni, Sumaalete, Affaarinni, Wodiidi daga dagoominni baalunku dayinowa Sidaamu mitteenni hagiidhineeti ayirrisi'noommohu. Ficheenkeno amaddiyooti amanyootise keereho, salaamete, hagiirreho, baxilleho, mittimmayete tenne xawinsoonni daafira lowontanni hagiirru macciishshamankena walle hagiidhitini. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Barnabaasi Rommihu isi widoonni Sidaamu daga albinni roorima mittimmansa agadhite millissanninna ayyaana ayirrisidhanni afantannota kule tini mittimma kaajjite suffanno gede baalunku jawaate millisa agarantannota buuxisino. Mimmitonke amande macciishshamme baxillenke hiittee yannanni aleennino kaajjinshe Sidaamimma Sidaamu mitto ikkanke hiittee madirakerano lallambe mittimmanke ayirrinse gobbanni daannonke diina badankera hasiraa anga amadamme gargarre sharronke guunxo fultanno gede assineemmo ayyaana ikkankera galateemmo. Ayete Cambalaala. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu televizhiinenni barru odoo kageeshshaati. Odootenni ledo'ne keeshshummate Anamele Worqu kawiinni aanchine Isliminnu amma'no harunsaanora xaano wirro Iid Mubaarek yinanni baxxitino ayyaanu qixxaawo ki'ne widira iillinsheemmo. Ane widoonni keerun.